Rahapettuste arv suureneb. Tänaseks on juba rohkem kui 70% eestlastest kokku puutunud finantspettuste katsetega. Tallinna koolides käib pilgas tegevus. Toimuvad katsed, avatud uste päevad ja algab ka esimesse klassi registreerimine. Tere õhtus, sõbrad, teisipäev, 28. veebruar, Tallinna uudised. Panga ja interneti kelmid on Eesti inimestelt aastatega röövinud kokku 15 miljonit eurot. Olenevata sellest, et rohkem kui 70% Eesti inimestest on nende katsetega kokku puutunud ja teadlikult nende tegevusest, suudavad petturid endiselt üha uusi inimesi enda võrku tõmmata. Kelme võib täna kohata nii tänavatel, teispool telefonitoru kui ka isegi kohtingu äpis Tinder. Range Rover Sport Estonia teatab, et olete võitnud luksusliku linnamaasturi. Kohtinguäppis Tinder pakub uus tuttav pärast mõnepäevast suhtlust võimalust hakata tema abil investeerima. Need on mõned värskemad näited sellest, kuidas kelmid püüavad inimestelt lõpuks saada kätte nende isiklik andmeid ja pangaparoole. Tänaseks on juba üle 70% eestlastest puutunud kokku mingit tüüpi finantspettuse katsega. Kas teieni on ka jõudnud, kas mõni pangakõne või kahtlane sõnum? Pangakõnesid mitte, aga võib-olla selliseid lihtsalt pettukirju ja asju e-maili peale. On olnud küll telefoni peal niisuguseid kahtlaseid kõnesid. Ja kuidas te aru saate, et see just kahtlane on? Hakatakse rääkima mingisugust, ma ei tea, mingit iluravipoolikliinikut või mingit niisugust jama pakuvad igasuguseid, et palun ärge katkestage kõnet. Ühesõnaga niisugune fraas. Pettu kõned. Mingisugused ülimalt suured protsendid või mingi kasumi, et investeerigi sinna ja siis... Ossal on kõike kohtukutseid ja mingit, ma ei tea, mis raha küsimisi ja seda tuleb palju. Selle aasta esimese kuu jooksul on politseini jõudnud üle 50 investeerimis- ja pangakelmuse juhtumi Eestis. Inimestelt on välja petetud kokku 400 000 eurot. Kuna elanikonda on aastaid hoiatatud, mõtlevad petturid välja ühe uusi skeeme. Presenteeritakse mingit lugu, et mingit toimingud on vaja teha, et siis nüüd tuvastada mingit sisepettusi pangas, nii-öelda korruptiivsed töötajaid, klient saadetakse ka siis mingisuguse looga kontoris seda raha välja võtma või siis see tulemus on sama, et nende klient siis lõpuks annab ära enda autentimise andmed, et seda on ka hakkanud natuke rohkem nüüd olema, mida me võib-olla, kui need esimesed juhtumid olid, pidasime pigem sellisteks nagu kurioosumiteks, aga seda on ka hakkanud natuke rohkem esinema viimasel ajal. Oluline on teadvustada, et pangaparoolide seas PIN2 avaldamine on võrdne paberile allkirja andmisega. Seega olgu helistajaks pangatöötaja, politsei või suurt kasumiteenimist lubav uus sõber, siis paroolid avaldamiseelselt tasub hetkeks aeg maha võtta ja otsus hoolikalt läbi mõelda. Täna oli Tallinna Tehnikaülikoolis avatud uste päev, kus erinevad erialad avasid oma sisemust, töötubades, loengutes ja ringkäikudel. Uute tudengite vastuvõtt algab homme, 1. märtsil. TalTechi avatud uste päeval käis viimaste aastate suurim arv külalisi, üle 1350. Esmalt käidi saalis erialadega tutvumas, et enda jaoks sobivaim leida. Hetkel infotehnoloogialt, jah, ehk siit samast. Ei ole veel liigi pääsinud jutule. Ja ma tahan IT-teaduskonda minna. Mulle meeldib see. Siin on rahvast on palju, inimesed tunglevad kogu siin lettide ääres. Ja ma arvan, et inseneeri on väga hea valik, sest valdavalt erialadel saavad tudengid ise valida, kuhu nad lähevad tasustatud praktikale või tulevikus tööle. Ja saavad valida väga mitmekesiste iseloomaga tööde vahel. Erialadest olid esmapilgul kõige menukamad inseneri- ja IT-alad. Kuid huvilisi jätkus iga valdkonna jaoks, olgu see keskkonnateema või rakendusfüüsika. Rakendusfüüsika kui erialana kujutab ette endas maailma pidi loomist, selle kirjeldamist läbi matemaatiliste meetodite. Ja peale selle pakub ka TalTechi rakendusfüüsika eriala täieldas põhja informaatikas, matemaatikas ja inseneerioskustes. Tavaline on see, et arvatakse, et saadeks ainult õpetajaks, aga tegelikult võimalik minna ka programmeerijaks, selle eriala lõpetajad. Minna edasi õppima inseneerijate, saada inseneriks või siis tegeleda siis
suurandmetega minna analüütikuks. Näiteks vesinik on midagi, mis kindlasti noori huvitab. Samuti mõned tulevad sellise vasturäägitava teemaga nagu tuumaenergia, siis kindlasti taastuvenergiatest räägitakse ka, et tuul, päike ja samuti ka laineenergia, kõiksugu sellised teemad noori huvitavad. Ja noh, Eesti keskel on siis ka põlevkivi. Seejärel mindi töötubadesse, et juba lähemalt vaadata, mida erialal pakkuda on ja missugused on siinsed laborivõimalused. Kõrgepinge laboris tehti vool nähtavaks. Selleks tuli muidugi kamber enne pimedaks teha. Visuaalselt seda elektripurki panna, siin suks huvitav efekti saab tekitada nagu liuglahendus. Et on tore vaadata, aga energiat sinna palju ei läinud ja sinna ei jäänud ka energiat väga. Nii palju saab öelda, aga lihtsalt silmal ilus vaadata. Uute tudengite vastuvõtt algab juba homme ehk 1. märtsil ja kestab 4. juulini. Erialade valik on mitmekesine. Raske puudega laste vanemad saavad linnalt veidi abi. Tallinna lastekodu Mustamäe majas avas uksed raske ja sügava puudega laste hoiukodu. Eesmärk on toetada puudega lapse vanema toimetulekut töötamist, tagades samal ajal puudega lapse hooldamise, arendamise ja turvalisuse. Mustamäe hoiukodusse on loodud puudega lastele suurepärased tingimused, alates ligipääsetavusest ja lõpetades spetsiaalselt kohandatud avarate ja hubaste ruumidega. Hoiukodus on see oluline erinevus, et tegelikult need on tavakodude lapsed, et vanemal on kõik kasvatuslikud õigused olemas ja lihtsalt see on hea viis, et kus lapsevanem saab natuke puhata oma erivajadusega lapsest ja tuuaks seda siis siia hoidu ja ta igal ajal saab teda ka ära viia ja lastekaitsega koos siis lepitakse ka kokku, et milline see maht on, et kui pikaks ajaks ta võib siia meie juurde tulla, et mis see aastane maht on, et ja see võib olla nii, et lapsevanem toobki näiteks nädalaks oma lapse meie juurde, aga on ka neid, kes lihtsalt päevaseks ajaks. Kui palju see lapsevanematele maksma läheb? Lapsevanem maksab ainult siis söögiraha. Lisaks sellele saavad lapsed viibida lastekodu ainulaadses teraapiaaias, kus neil on turvaline, meeldiv ja rahustav keskkond. Näidustuste korral pakutakse samas majas ka rehabilitatsiooniteenuseid, mis on peredele oluline lisavõimalus. Võime natukene siis ette kujutada, et me oleme lasteaias, et käelised tegevused, õues käimine, söömine, lõunajal puhkamine, et kõik selline rutiinne tegevus, millega nad on üldiselt harjunud juba. Ja rutiinist välja minna ei tohi, siis tuleb hakata kuidagi rahustama last. Mitte alati oleneb lapsest, kõik on väga individuaalne. Teenuse kasutajate arv on tõusnud igal aastal ja sellega ka vajadus täiendavate kohtade järele. Uue hoiukodu avamisega lisandub teenusele 7 täiendavat kohta. Kokku on Tallinna linnal kohti pakkuda nii Lasnamäele kui ka nüüd Mustamäe üksuses kuni 50 lapsele. Teenus annab puudega laste vanematele võimalust siis hinge tõmmata, tegelda tööga või puhata ja samal ajal neil on kindlustunne, et laps on hoitud hoiukodus. Et see on ka kõikidele vanematele väga oluline teada, et kui sa jätad oma last kellegi hoole alla, et ta on hoitud, ta on turvalises keskkonnas ja temaga tegelatakse. Alates homsest 1. märtsist saavad Tallinna lapsevanemad esitada taotlusi elukoha järgsete koolide määramiseks 2023. aasta septembris munitsipaalkooli esimesse klassi astuvatele lastele. Tänavu läheb Tallinnas esimesse klassi ligikaudu 4800 last, mis on 140 võrra rohkem kui möödunud aastal. Vaatamata kesklinnakoolide suurele nõudlusele, ütles abilinnapea Vadim Beloprovtsev, et ükski laps ei jää õppekohast ilma. Lapsevanematel tuleb esitada taotlus, kui on soov panna laps soovitud õppekeelega kooli või kui pere teine laps soovib õppida samas koolis. Kui taotlust ei esitata, määrab koolikoha lapse rahvastiku järgse elukoha aadressi alusel Tallinna Haridusamet. Lapsele elukoha järgse kooli määramise taotlusi saavad 1. kuni 15. märtsini esitada Eesti rahvastikuregistri andmetel Tallinnas elavad lapsevanemad. Taotluse saab esitada e-koolis või vajadusel ka Tallinna Haridusametis.
Tallinnas on ühtekokku 21 miljööala, kus on välja kujunenud ajalooline pärand. Selleks, et miljööalade väärtuste ja ka ehitustegevuste nõuete kohta paremini infot saada, on Tallinna linn loonud vastava sisu oma kodulehele. Tallinn on miljööalade hoidmisega tegelenud juba aastaid. Nüüd on linna kodulehel uuendatud ka ülevaadet miljööalade väärtuste kohta. Uuel veebikaardil on tähistatud nii väärtuslikud üksikobjektid kui ehitismälestised. Näiteks punasega märgistatud on väga väärtuslikud hooned. Samuti on kodulehel varasemast põhjalikumalt välja toodud juhised ja tingimused miljööaladel ehitamise ja vanade majade taastamise kohta. Eesmärk on, et kõigil miljööalade elanikel oleks senisest hoopis lihtsam üles leida siis seda infot, mis miljööalasid puudutab, aru saada neist väärtustest, et miks need alad üldse miljööaladeks kuulutatud on. See võtme sõna selles, kuidas me saame oma miljööalasid ja ka muinsuskaitseala ja mälestisi heas korras hoida, ongi hoolivad ja hoidvad omanikud. Üks näide hoolivast omanikust on Vismari tänav 27 elumaja. Üsna räämast olukorrast on maja just kui uuele elule ärganud tänu Helenale ja tema elukaaslasele. Kõige alguses tundus, et võtame võib-olla seinad lahti ja siis vahetame natukene tapeedi ja nii edasi ja siis et ei olegi vaja võib-olla nii palju teha. Aga kui me selle lahti võtsime, siis selgus, et ikka kõik, absoluutselt kõik on vaja teha, katus ja seinad ja konstruktsioonid. Miljööalal paiknemine on seadnud taastamisel omad piirangud. Samamoodi on mänginud rolli ka see, et 150 aastat vana maja on tähistatud kui väärtuslik hoone. Me teadsime kohe näiteks, et me ei saa seda maja suuremaks ehitada ja siis võimalikult originaali lähedane, mida me olemegi ise ka ajanud, värvi. Ka ei saanud niimoodi valida, et kui siin vaadata nagu siin tänaval ringi on ju, siis siin on lillasid maju ja hõbedasi maju ja igasuguseid värve on näha, aga meil oli väga piiratud see. Miljööväärtuslikes piirkondades paiknevatele hoonetele saab taotleda ka restaureerimistoetust. Taotluste esitamise viimane tähtaeg on 13. märts. Homme sajab lund ja lörtsi. Kui neljapäeval tõuseb päevane temperatuur plus 5 graadini, siis laupäevaks langem temperatuuri näid kuni miinus 13 graadini. Kohe ka lähemalt. Ööl vastu kolmapäeva on vähese või vahelduva pilvisusega sajuta ilm puhub valdavalt loode tuul 6-10 puhanguti kuni 16 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on miinus 1 kuni miinus 3 graadi. Päeval on muutliku pilvisusega peamiselt sajuta ilm puhub loode ja lääne tuul 6-10 puhanguti kuni 16 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on plus 1 kuni plus 3 graadi. Ööl vastu neljapäeva on muutliku pilvisusega sajuta ilm puhub loode ja lääne tuul 5-10 pärast keskööd puhanguti kuni 14 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 0 kuni plus 1 graadi. Päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm, puhub valdavalt lääne tuul 6-11 puhanguti kuni 15 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on plus 1 kuni plus 2 graadi. Ööl vastu reedet on vahelduva pilvisusega ilm, pärast keskööd on ajuti lumehooge, puhub loode tuul 4-10 meetrit sekundis, õhutemperatuur on miinus 1 kuni plus 1 graadi. Päeval on vahelduva pilvisusega ilm, ajuti on lumehooge, puhub loode ja lääne tuul 4-9 meetrit sekundis, õhutemperatuur on miinus 1 kuni plus 1 graadi. Head sõbrad, see oli teisipäev, 28. veebruar Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järelvaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni juba homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!